Hola chicos, bienvenidos a mi nuevo canal, Ninas y Ninos. Hoy vamos a hacer un tipo de slime que se necesita maicenita. Aquí yo ya tengo maicena y agua. Solo esos dos ingredientes vamos a utilizar, pero pues obviamente los que vamos a utilizar para hacerlo va a ser un bowl y un palito, porque yo voy a pintar la maicena con pintura acrílica. Ustedes lo pueden hacer con colorante y esto es opcional. Si ustedes no lo quieren pintar, no lo pinten. Yo ya sí lo voy a pintar, así que primero vamos a echar la maicena al bowl. Bueno, yo aquí ya eché la maicena, miren como ven, esta es maicena. Ahora voy a ponerle la pintura, ya les dije, esto es opcional. Si ustedes no le quieren echar, no le echen. Yo aquí, a ver si no se me va mucho, chicos. Se me fue muchito, poquito. Ya, miren, ya se lo eché. Ahora vamos a revolver. Espero que se pinte la maicena. Y si no, pues con el agua se va a pintar, ¿no? Miren, aquí hay como unos cachitos de esto de pintura. Pues no se pinta. Voy a echarle el agua a ver si así sí se pinta, chicos. Ahora vamos a echarle el agua, niños y ninas. Vamos a echárselo. Muy bien, como ven, aquí le eché agua y como que se está pintando de morado. Voy a echarle más agua. Por acá, este ladito, porque le falta. Espero no me haya pasado, la verdad. Oye, es que está súper tieso. Quiero que vean que hago esto y se pone súper tieso, súper duro. Miren, aquí estoy revolviendo y aquí está. Voy a seguir revolviendo y ahorita se los muestro, ¿va? Y no está del todo listo, pero quería mostrarles que va a necesitar un poco más de agua. Yo ya le eché un chorrito y se me olvidó enseñarles, pues, que pues necesitaba más. Y la verdad es que está súper duro al hacer esto. Y pues, van a seguir revolviendo, obviamente. Así que pues, ahorita regresamos. Muy bien, quiero enseñarles que esto ya está más o menos todo pintado. Aún tiene unos así, pero quiero decirles que está súper tieso. Miren, hasta se mueve el bowl. De que pues está súper... Bueno, mientras meneo quiero platicarles que yo en verdad quisiera que ustedes me aceptaran aquí en YouTube. Apenas he subido como 3 videos con el design y tuve un problema de hecho. Y pues espero que en serio me acepten aquí. Yo solamente voy a hacer videos cada semana, no sé si lo puedo hacer más después o más pronto. Muy bien, quiero mostrarles que pues en serio quisiera que en serio me aceptaran, pero si ustedes no me quieran aceptar, ustedes no se preocupen que hay más gente que puede aceptar. Y pues díganme en los comentarios si en verdad quisieran otro video. El siguiente video planeo pues hacerle el slime diciéndole a Siri, preguntándoselo cómo quiere que lo haga. Vamos a seguir revolviendo, ahorita se los enseño. Quiero decirles que pause el video para tocarlo. Y sí está funcionando, pero ahora el problema es que le hace falta. Y pues lo usé para buscarme un guante para poderlo tocar y no hacer un manchadero. Pero pues miren, quiero que vean que lo estoy tocando. Lo aprieto y pues miren, se deshace. Pero pues obviamente le hace falta más maicena y más agua. Así que pues voy a echarle más maicena. Quiero contarles una locura que hice, que eché toda la maicena. Y pues voy a tener que pues echarle obviamente más agua. Pues se lo voy a echar. Yo en mi caso, o sea, yo ya lo tenía. Pero pues le quise echar toda la maicena porque si no iba a ser muy poco. Y en verdad quería mostrárselos completos. Así que voy a revolverlo y pues voy a mostrárselos ya cuando ya esté todo listo. Así solo van a ir revolviendo si ven que les hace falta más agua y así sucesivamente. Quiero contarles, chicos, que esto ya está listo. Ven, aún no se pinta muy bien porque, como saben, pues le eché mi maicena. Pero miren, quiero que vean esto. O sea, está súper duro.
quiero contarles que este pues ya está listo y miren, o sea, ya vieron que le pegué y miren, si mi todo se me hunde solo, pero si hago esto, no se hunde. Así que miren, se me hunden, pero si hago esto, pues no se hunden, es lo que le quiero decir. Es la magia de este tool. Miren, voy a agarrar un pedacito, bueno, un pedazote para mostrarles súper bien. Miren, aquí tengo un pedazo y lo voy a hacer lo más duro posible. Miren, así ustedes pueden ver. Y miren, y se deshace, o sea, lo logramos, chicos. Manchadas las manos, pero lo logramos. Miren, o sea, yo agarro esto, lo hago bolita, como ustedes pueden ver. Puedo hacerlo más duro, pero se deshace. Así que lo logramos, esto no fue fake, así que denle like porque lo logramos con los dedos manchados, pero en serio lo logramos. Estoy súper satisfecha, miren, porque o sea, para que no vean que les miento, se lo aprieto y no le he echado nada, lo único que es maicena y agua. Y si no me creen, ustedes intenten. Miren, es que yo lo hago súper duro, pero eso, miren, se deshace solo. En verdad espero que les guste, denle dedito arriba si les gustó. A mí me encantó porque miren, ustedes pueden jugar con esto y lo aprietan y no se derrite para nada, pero se lo dejan, se derrite, chicos. En serio, si no me creen, inténtenlo. Lo único que necesitan es maicena y agua. Y pues yo ya les dije que era opcional si ustedes lo querían pintar. Y yo lo pinté y no, es que esto es una sensación que en serio deberían de probar ustedes. Miren, miren, o sea, se deshace solo. Así que todo esto es por el video de hoy. Así que adiós, chicos, y nos vemos en un nuevo video. Que el siguiente, como ya les dije, planeo hacer el slime preguntándole a Siri. Así que miren, esto está súper chévere. A mí me encanta. Miren, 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 miren. Y adiós.